Ngo gípídungkubone. Éwa, gípídungkubong. Porika orokké migama aidaglang. Aidag wa. Owa, onsoda gípodang ngo. Apiném tomapé gíyén. Gílat gekul dukupo wa. Lomna gílalangku. Ayo wa. Oi asang, apin démbi. Gípíné kubona Bitua. Owa. Sé apin sém lato. Owa, alang oingé kamane. Dung. Sém tolgel doto. Owa, migom bí gíkumarane? Gídungkubong. Okola nampé mílo? Ola ajoné goksuda amnara gílen kane. Apiném sin dotoma. Bí logor gong mílo éné gípénam min baru. Apin sapin domapé. Porikang adaikang émna ajon arun goksula gídakpéna. Émtomílo kapiyén owa? Ngopak tu ainé aimangko talludak. Bík légang mépé lagimang. Apin oram dopoto. Bím gíapo motokung baru. Bím dukban mola aima pidu mala. Aiye, aiye, no apin oram dopoto. No bík légang mélang dub lagimang. Bík insurak bo mala. Bhumika, nané kakubul aidula? Aidung. Sim siro nané kakubul ngoluk odop gítok ei tokumang. Homoi pamala gítok mapé. Bulu agom nom mopotobong. Bitu, nom agom apirko tatkípé, nom mane yoka. Tatkítoka. Ngo yané sém mopé luposul duyabon. No ngok légang mébaru bone. He Angkoriya, nok légang mémadone. Ngo mung kinsudan, nok légang éddíng médagji. No kindang malang, ngo sukum orang solai panam pidam na. Odok légang, ngo igan ké lanam kínam dém supak mépoye. Ngolu ukum aradong nasot kílidém, langgar dak lédudopak, ngo ikké lanam kínam dém mélapok. Édémpé no toyal dumogela, ngom lédupé kammoma itu. He Angkoriya, no ngo kammogel mépol dula done. Bitu, migom ké result dém édílo biye kupén? Migom ké result dém eikedin biye kupén dai. Migom ké result aimílo, migom poraina basin aru murkongko lagiyépé. Odok émna sugar bepar sin aima. No édíko méla dub lagimang, homoiya duda malang. Kapikan kaiya? Result bitakku? Kapar ka result aikala? First division pato? Arolang kaiya? Aida, aida migoma. Arolang migoma. Aida, aida. Repoto papa namana. Oi Pulia, no kakumala nani gokota. Ayo wa. Migom, result bitakku émdak mala. Result kapikan? Kapikan, okko sin émmaje? Kapil luta suma? Kapikan? Aikang. Aikang, ha? Aikang Bitua. First division patom da? First division hai. Are patu papa namana. Ko asin su subo ma pura. Migom. No aiparu pori pai. No pori gela migom. Ko babu, ami dong pai. Ko wa kapi kapu. Suko mo suno mo ko paname kap paname. Ngo mépotomílo kapi. Nok babu turra duta. No para pori paya. Orang laga ngo madel. Kapyo ko wa. Ngo dumala. Odok léga ngo kasi sémé deda. Ko wa no mépo lagima. Ngo porai mala. Babu kaman kapika. Ngo dumala. Ngo Ngo édíké boros dakkom, ngo poraipé na poraipé. Ouwa, no kapé lagima? Ouwa, risato. Migom. Oi, Pulia. Migom. Nok nani mala kagma bok. Aiyo, ouwa. Ouwa, risato. Nani, o nani. O, soka. O nani. O, Puli busan. E nani. Sopé gísapoto. Oi Puli, dupé gínné. Nani, so. Nani, Migom kaiké result aikang. Okko, result aikang, mopé kona masan oi Pulia. Oi konang, oi konang. Ira oi Puli bí gídung. Migomké result aikang émda. Oi Puli, Migomké result bikunamda arungai. Arungai, émpila tunu bikap gíduné. O, ngo tun ginman. Nani, kakuno igannam obulanna gítok polangda. O, gítokpa baru. Ouwa babu no igla kop gítoklang, ngo oi Puli légol gínomin kupé. O, gímin no toko. Supotok nani. Sa sa, aiyépé. Mamo, aporam dan, igi gom dok kontok dé. Bonai apo sé kapé hongo kinto kumabo. Aira ima títo bopéna. Mamo, títé asna kapak lalen topen. Bonai peret dok bairé ngolu kokkosin kama. Umuda pargel no aluk poto. Mamo bak komang dé. Okkom dong Bonaiya? Ma, mamo, kokkosin ma, okolo tun peret dém? Ore peret dé, ore kerai dé. Mamo, Migomké so result aiyé kabong. Bím okolo poraipénam médun? Bitu bí okolo porai je, odé poriyépé boyém. Ami kémpé bottapangna college lo poraipésin, bojeko murkongko lagi. E mamo, agom darring. Ngolunu okolong murkongko paye? O, noné? Ngo weng. Oinémpé kadan? Ma, oinémpé kadané. Bagom dom lenmílo tatpénam pidang mala. Odok mílo ai. Odokké nani kaku bulu gímané? Bulu gítído. Oi Puli ngonné gíban. Mamo, kai gísato. Sa no gísapongka. Nani apong né tondun? Apong tondun. No babu gítomané? Nani obul gítído. Nani ngo apongém tonpé. Sa sa no tonto. Aigapé tonnang. Odopé ngolu yamém labiyékung. Bonai bí okkomai luson, okkomai lumason. Ma, mamo. Émpé luman pamané. O bai. O kaiya. Dune kamané? Dung dung. Sob sob gíato. Mago. Gínné. Aila gínnai. Gínné. Sweater borka bomdang né kone? Bomdang gínné. Nolu aila gídula? Ailang gídung. Nolu aidula? O, aidung. Tani nanga. Korok sé sikaso. O sa, nang aral boraila bomtom kapé sunayan. Ngalamal sika. Mago pita pane borok bomdang gída. Era. Pita uno ko bomné. Silo kolongo so, mopol dopot pénam ngolu. Émpilai bomtak korok sé. Aigang magbo. Mo pasila sinta ruma bukanam birak. Saibo, idém no moku pota. Baiya, Bitu mala Migom ma goktokai. O Migom, Migom, nok kaimé so boksatokbe. Lépak soguto. Oi Pulia, rasidém bombika. Odé gaindém langgela. Kaki, idupé gínen? Idu gíné. To tetto. Cha, tani nenga no bol tetta. Kaki, idupé gínen? Idu gíné. Aidung ai. Aidung. Oi Pulia, nok kakém aporém bipoto. Ngonu nolum okodém nu bujaiyén. Noiganné aiyopé kinsudagbong. Bitu bí abín ao kísakpé méngkinsugela magbokké gerpénam ager appídém bí gerrangéi dubong. Odokké migom no édém méngkinsula no aipé porila réngamém ain tani pikang émna léngkanpé émna poritok. Odokké ngonusu éddíko nolum luyiyén, nolu ngokkém piang kinyangéi dagbong. Bitu bí gatsumko ngaso daralo dunggela aodé porisumapé nom je porai duné édém méngkinsugela no ainé agerém gerbomna gílang. Migoma, tani lokké édílo nu ngasodé yokdon. Tani turra dudakso ngasodé atíl dudak. Émpila nok kaiké porai ladoso no aipé porila ain tanipé batto. Noiganném gatsumkoi bidum sulídak émnai kapiyén. Ngokké pak éddíko hokti dé kamang. Odok légapé ngom ményiyoka. Mamo, nolum bidum sulamang émna ngolum ményiyoka. Ményimang. Okorém nu ményiyén. Ngolu okorémpé ilai jérémpé iyébona. Nolu sémpé kangkapé gínam sé pura. Bidum sulamanggom. Ngolum sémpé kangkapé gínam sé aira. Sahab, telaidun. Tettok. Édí deri kaje, okol dungan? Sahab, ngok aodém school lo lélík panam piddom deri kamkang. O, démpé. Sahab, odokké ngo agom sém méla méposulama pidung. Agom no ayo lukutoka. Sahab, amun ngom dogel turradun tani kídídok pangkupénam murkongém lalenam tokubo. Odokké. Babub sikangéi na. Sikang émna lébil lenam bojék ikabo malang. Sahab, odokké no mépama je. Pegu, kapé no méton, ngom mépama émna. Bík omang kídé ngok pangkupénam murkongdém bilai kuné bilang kumai émna. Méngkolo ngokké angkang arabé ummé doradung. Ngom kinsudan. Sahab, nok édé angkang ararok doradun umudém amumpé doradu mopé lagimang. Édé umudém agerro gerríknam dépak nokképé ainé agomé. Pegu, agom no lukura lukutoka. Murkongdém bilang kumang kapikan. Bíkké ager gerkinné omang dumalang. Émpé sino no murkongém bigela ammém agerém germoda. Bulu murkongdém bilang kumamílo émpé sino bulu agerém gerbi kapé gípayé nokkoso. Odo ammém murkongém bigela agerém germopé lagimabong. Pegu, no aríngém ludung. Ngo mémosula dungai. Yampo gígela lutak kapé gípé lagi. Odo ngolu agom dé kabe. Sir. Odokké Pegu, yampo 10ta bajado no ido present. Aiye sir. Émpamílo ngo gípodakkubo. Sa, aiye gípongangku. Oi, asu bapí bomnen teikan. Gípídung kubo. Bitu, asém tí:poto. Owa, migom bí supe gíkumara. Gíkumara. Bitua, gergela pindo pota. Aye bowa. Owa, okko ingém ké? Apin kono amune ingém ké? Okkom kéen, bísange kudo potakun. O, sabuson. Sabi dupe gíné. Idu gíné. Bitua, sokidé moin subita. Oi no Motia. No ngokképé bírmogom bírmo, baiyégom baiyé. Ngo babuké sinamdém tatbeksula ngokkésin asin sé dugdak. Émdaggomsin ngo okolang gídung ason nodém kinmada. Okolo gangai gídung ason saba lukutoka. Nolung asorom kalang ngo, édídinko murkongém kokumapé létung. Émdaggom, nok légang popék lanam murkodém, odokké lédík lanam murkodém ngom huté mulé bilatpayé. Saba, kardam kalgel suar mokodém maro. Supak, okolok panggel nom biyé. Ma, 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 édém sérép kinmang ngo. Silíng ngo murkodém lagiyé kupé. Saba, no kindakéi sin ngolung asossém. No ui mangkal kangkuto, ngo okolok panggela supak biyé kum. Ma, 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 édém sérép kinmang ngo. Édídinko lébil lédam sai bíngkabu. Odok karung ngolu ébar bilamabu. Jodi bilangkumamílo, ngo kumariam bompayéku. Pegu, JCB jang ngolto. Saba, édém pipoyo. Édém marpé ngo kumariam bompakumílo, ao mangkésém ngo okol duwen? Saba, nommai kundu. Édém mar pipoyo. Tato, édém mar pipoyo. Ngolum kapédaggom, émang ko moidém bi. Jodi bilangkumamílo, ngolu ukumdé pakbogin dupobo. Kapédaggom, émang ko moidém bi. Émílo tattok, no lukamílo pé lébidung. Jodi bilangkumamílo, ngo ukumto, no pagu pila dupayé. Tatgatton. Pegu, kai gítoku.